Khrih ah nu le pa, u le nau hawikom dawt vialte hna, Gospel Ministry International in lunglawm tein kan in don hna. A zan thumnak zong dam le lawm tein a kan phakter i a biathiang ngai kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan pe i nunnak a kan onhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Thawngṭha ai hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Tuzan kan program a kan hruaitu dingah Baibal ca ka van rel lai. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanhsehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, a nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan program Bawipa kut ah kan ap lai, thla kan cam hna lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk. A zan thumnak zong nangmah lamhruainak le umpinak in Bawipa dam le lawm tein kan phan ṭhan cang. Kan i lawm hringhran Bawipa tuzan ah thawngṭha ai hrawmmi kan si ah a van i hrawm rih laimi Bawipa na fanu na fapa le an si ah nangmah nih na biathli na biatak ca thar in kan theihter ṭhan law Bawipa hi vawlei ah kan nunnak hi nangmah nai tel lo ahcun pakpalawng a si zia kha kan hngalhter ṭhan ko. Khuaruahhar na bia in Bawipa le ka Pathian nung kan nunnak cu sersiam ṭhan law na bia thluachuah cu Bawipa tu zan ah a thar in kan tincoter ṭhan ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla ka cam. Hika hmun ah thawngṭha a kan chimtu na fapa a nunnak zongah Bawipa nangmah na thiang thlarau ṭhawnnak nangmah chiti thuhnak thuamnak cu um sehlaw thangṭhatnak hla a satu na fanu cung zongah Bawipa nangmah na thluachuahnak cu um ko seh. Kan program kan nunnak kan zeizong nangmah na kutcak chungah kan in chan. Kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ha asine sisi ahcun ka van in sawm cang lengmang hna bantuk khan tuzan zong ka van in sawm ṭhan ko hna lai. Na hawinu na hawipa nih a rak ngeih khawh ve nak hnga ding ca kha share nak in rak kan bawm ṭhan rih ko law ti kha hika hmun in ka van in sawm ṭhan. Atu zong hi hika hin telephone in mobile in zei kan ti la zoh ai harh deuhmi ma cu khawh cun computer in zoh ai harh deuhmi nan um a si si ahcun Hakha le Thantlang ah local TV in live in an rak thlah cuahmah lio a si le hika zong khin thawngṭha rak ngeih khawh a si ko lai. Nan hawinu nan hawipa zong siaherhnak he rak chim cio ve hna law thawngṭha an i hrawm khawh ve nak hnga ding caah kan hmur kan ka kan kut kan ke kha van i siang deuh ve rih ko hna sih ti kha a thar in ka hun kan sawm ṭhan hna. Asine si ahcun thawngṭha chimtu kan sawm lai. Tuzan thawngṭha a kan chimtu Reverend Dr. S. Thaneih Fai kan sawm lai i thawngṭha a kan chim dih khawh in thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu dingah Deborah Hoi Ṭial Ki kan sawm te lai. Cuticun tuzan kan program kan donghter te ko lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Gospel Ministry International hmang i thawngṭha chimnak caan ṭha a kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Vawlei khua zaram kip i a ummi Pathian dawtmi fale hna hika hmun in Bawipa Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Minung nih kan i pek khawh lomi lunglawmnak, hnangamnak, daihnak nan cungah tlung ko seh. Thawngṭha kan i hrawm dingmi Siangpahrang ukhatnak dal 17 a hme pakhatnak in paruknak tiang pasarihnak tiang khi ka rel lai. Siangpahrang ukhatnak dal 17 a hme pakhat in pasarihnak tiang khi ka rel lai. Gilead ram chung Tisbe khua Tisbe mi Elijah nih Ahab cu a thawh i Bawipa Israel Pathian a hmaika i ka dir tawnmi a nun bangin dap siseh ruah siseh ka bia in dah ti lo ahcun hi kum hna chungah hin a um lai lo tiah a ti. Cun Bawipa bia cu a sinah a ra i hika hin kal law nichuahnak lei ah i mer tuah, cun Jordan nichuah lei i a ummi Kherith tiva ah vaa thup. Tiva te ti cu na din lai i keimah nih langak hna cu khika ah nangmah kha rawl pek awkah nawl ka pek cang hna tiah a ti. Cucaah a kal i Bawipa bia ning cun a tuah. Jordan nichuah lei i a ummi Kherith tiva ah cun a va kal i a va um. Cun langak nih zinglei ah rawl le sa, zanlei ah rawl le sa an chan lengmang i tiva ti cu a din. Cun tlawmpal hnuah khin ram chungah ruah a um, a um lo caah tiva te ti cu a reu dih. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta lai. Vawlei mi vialte hna nih. khamnak thei dih hna seh, co dih hna seh law biatak hngal dih hna seh timi a duhtu Bawipa nangmah na si caah na min thiang upatnak um ko seh. Hallelujah Bawipa Denmark lei i na sal le hna hman in thawngtha chimnak caan ṭha na kan pek zong hi Bawipa nangmah thluachuah a si. A ngaitu vialte dihlak caah damnak tlunpitu si ko seh. Hnangamnak tlunpitu si ko seh. Kan ngaih ding thawngṭha le kan nunnak kan caan vialte zong nangmah ta a si na sunparnak caah kan hmanpiak ko sawh. A kan khamtu Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam Pa Pathian. Amen. Thawngṭha a ngaitu vialte Jesuh Khrih min in nawl kan duhmi cu thawngṭha kan ngaih tikah kemmi kan nei lai lo. Cheukhat cu thawngṭha ngaih bu in phone an tong, zeizei maw hawi he kan i chawn, asiloah bia te hna kan i ruah. Biakinn chung i sermon pastor maw aho maw thawngṭha chimtu kan ngaih bantuk in lungtak te i kan ngaih ding sawm kan duh hna. Asilo cun thawngṭha nih a kan lon lengmang cu. Thawngṭha chungah damnak um, hnangamnak zong um, daihnak zong um. Ṭha te kan ngaih lo ahcun kanmah caah a poi tawn. Thawngṭha kan i hrawm dingmi cu Elijah nun a si lai. Zan khat hnu zan khat kan peh lai caah naa peh lo ahcun nangmah caah laklawh lai. Tuzan ah Elijah a si lai i thangzan in Elisha nun, Elisha auhnak, khuaruahhar a tuahmi ti bantuk in pakhat hnu pakhat kan kal lai. Elijah nun. Elijah timi a min sullam cu Yahweh is my God. Yahweh cu ka Pathian a si tinak a si. Elijah min pumi kan Bible ah hin minung pali an um. Ah, khat cu an min cu ka chim an khua le an a background cu ka chim ti lai lo. Elijah nun i kan zoh ding a pakhatnak cu Bawipa Pathian nih a auh hnawhchan. Zeicaah dah a auh tiah cun pahnih a nei auh hnawhchan. A pakhatnak cu Baal biaknak khi hrawh dih cikcek i Israel mi hna Baal biaknak hi a hmaan lo timi theihter awkah cu thawngṭha chim awkah siangpahrang ukhannak dal 18 a hme 37 le 38 nak hi a si lai. Israel siangpahrang Omri fapa cu Ahab a si. Ahab a thih hnuah a fapa Ahab nih siangpahrang a ṭuan i siangpahrang ka si cang i nupi ka ṭhit dingmi cu mi nak i aa dawh khunmi, aa style deuhmi minthang nawn ka ṭhit lai a ti i Israel mi hna ṭhit duh loin Pathian nih a duh lo bakmi Sidon ram siangpahrang Etbaal i fanu Jezebel cu a va ṭhit. Jezebel cu nu sawhsawh si lo, nu minthang tuk aa dawh fawn, fim fawn, zer fawn, ralṭha fawn si cu, holh kho ngai fawn si. Cucu a va ṭhit i Israel ram a rak phan tikah zeitindah Israel mipi hna ti tiah cun Israel mi hna ka zoh u, ka zoh tuah tuah hin zei ruangah dah ka min a than khawh? Zei ruangah dah mah tluk in kaa dawh khawh? Nan thei ma? Nan i cu nan Pathian Jehovah Pathian pe nan biak cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian nan ti, kei ka biakmi cu Baal Pathian khi dawkaw ka biak ti. Baal timi cu Kanaan Pathian a si i a sullam cu the God of fertility. Ruah ngeitu Pathian. Cun ti le rawl petu Pathian, fanu fapa petu Pathian, sui le ngun chawva petu Pathian, rumtertu Pathian ti an ruahmi si. Keimah bantuk i dawh nan duh i minthan nan duh i rum nan duh ahcun Baal nan biak ve hau ti. Israel mi vialte cu an vaivuan dih. Ah, si tak lai. Nihin ni tiang kan rung kho lo cu he. Sifak in kan um peng, kan tuan, kan kawl nain aho man ngei teng tung mi zong kan um lo hi. Sifak lawng te kan si dih. Baal kan biak ah tha lai an ti i Rum duh ah, rawl tampi ngeih duh ah Baal cu an biak. Pathian nih a huat tukmi si. Mathai dal ruk a me 24 ah mi pakhat nih Pathian pahnih rian a ṭuan kho lai lo. Mi pakhat nih Pathian pahnih a ngei kho lai lo. A rak timi an theih ṭung in rum duh ah 1950 in a rak ummi prosperity theology rumnak Pathian bia ti bantuk phun khin cucu Elijah a auh tikah rumnak petu le ruah a petu dap a petu hi Baal a si lo timi khi fiang ten na hngalhter lai tiah Bawipa nih a ti. Cucaah Bawipa nih a auhmi a si. A pahnihnak ah auh hnawhchan cu Jehovah Pathian lawng lawng hi Pathian taktak a si. Pathian ngai ngai cu amah lawng a si. Amah hlei in Pathian dang an um lo. Sertu Pathian dang zong an um lo. Zei thil man thluachuah pe khotu an um lo timi na hngalhter lai a ti i cucu siangpahrang ukhannak dal 18 39 ah Karmel tlang par ahcun Pathian lawng hi pei Pathian taktak cu a si an ti khawhnak kha Elijah nih a chim ruangah cucu si a auh hnawhchan. Bawipa nih zeicaah dah a kan auh ve? Zeicaah dah a kan thim ve? Nun neimi khamnak a comi vialte Khrih thlarau a comi cu Bawipa nih rian khinmi a nei dih, rian fialmi a nei dih. Cucaah cun thlarau laksawng khi a kan pek, thiang thlarau laksawng. Zeidah ka co? Bawipa zeicaah dah na ka hman lai? Hal a hau. Hihi Bawipa nih caan ṭha a kan pek ahcun caan dang tuah thiang thlarau laksawng zong a chim kan zuam lai cu. Kha ka zawn ah rak ruat. Elijah Bawipa nih a auh i ruah in a thok, ti in a thok. Mosi nih Mosia nih khuaruahhar a rak tuah i ti cu thisen ah a canter. Ti in a thok ve. Amah van changtu Elisa zong khi khuaruahhar a tuahmi Jericho ah ti in a thok ve. Jesuh nih khuaruahhar a rak tuahmi hmasa bik cu Kana khua ah khin ti bak mitsur zu ah canter. Ti in an rak thok dih. Sullam tampi a nei lai. Mah hmanhsehlaw cu kong cu chim ka tinmi si lo ruangah ka chim rih lai lo. Hi zawn ah hin a pahnihnak kan zoh dingmi cu Elijah thlacam Bawipa nih a hlawhtlinternak, a hlawhtlinternak sullam zei ruangah pahnih a um hoi. Pakhatnak ah cun Pathian sinah khin biatak tein thla a cam. James dal nga a hme hlei sarih hlei riatnak ah Elijah cu kanmah bantuk in minung a si ve ko na tein Pathian sinah biatak te i thla a cam ruangah Bawipa nih a thlacam leh. Kum thum le thlaruk ruah sur lo dingin a cam i ruah a sur lo, dap zong tla hlah. Sur dingin a cam ṭhan i fak tuk in a sur. Biatak te i a cam ruangah ti. A pahnihnak cu Pathian nawl a ngaih ruangah. Va kal law Elijah Jordan nichuah lei i Kherit tiva pawng ah khin va thup na um lai khika hmun ah nangmah aan cawmtu dingah langak nawl ka pe cang. Va kal a ti. Elijah cu Bawipa bia ning in a kal i a va um a ti. Elijah acted according to God's word. Pathian bia ning tein a va kal i cu hmun ah cun a va um a ti. A zai lo, a bia tam lo. Ah, Bawipa keimah lawng rumro tiva pi kam e. Ai cang ai bantuk i va um peng ding lungkuat chung i Bawipa zultu ka thlah ca zaangfahnak tein keimah lawng lo a ti lo. Pathian bia ning in a kal i Pathian bia ning tein a va um. Nawl a ngai. Nawl a ngai ruangah an nawl Bawipa nih a ngaihpiak ve. Bawipa nawl a ngaimi hna cu Bawipa nih an nawl a ngaihpiak, an thlacam a ngaihpiak, a lehpiak tawn. Bawipa bia ning tein um usih. Pathian ṭihzah usih. Kan a bia a ngaih lengmang tu cu an bia a ngaihpiak peng Bawipa nih. Hihi nihin ah Bawipa nih thlacam a lehmi hna hi pastor kum sau a ṭuan cang maw, evangelist kum sau a ṭuan cang maw, thawngṭha chim a thiam maw, hlasak a thiam maw, a cheuhra cheukhat hmaan tein a pe maw timi khi zoh lo, keimah a ka ṭihzah maw, thil ṭhalo lakah aa sum maw, thiang tein a nung maw, ka bia ning tein tein a um maw timi khi a zoh. Bawipa nih pastor an si ruangah, evangelist an si ruah ka leh lai ti lo, ka bia nan chung i a um ahcun, ka bia ning te nan um ahcun kan leh peng lai ti. Hallelujah! Bawipa ṭha tuk, Pathian a ṭha tuk. Kha Elijah thlacam a lehnak a panin a kai siangpahrang ukkaratnak dal 17 a hme 5 in 6. Khi langak hna man khi cawn awk tam tuk kan nei. Langak an si ko bu in a caan hmaan ten zinglei le zanlei ah rawl le sa an va pek a ti, an va put piak a ti. A caan hmaan tein an punctual tuk, an tihciah tuk. Langak man zumtu Pathian fa na nazi pahra pum kan i ot lai ti, pahra le cheu zong a biakinn phan lo ti bantuk hi langak thlarau hna nih kan sik hna seh, caan kan upat lo tuk hi ka hihi si. Cun a pahnihnak kan zoh dingmi cu a pahnihnak si cang. A pakhatnak ah Bawipa nih auh hnawhchan kan theih cang. A pahnihnak ah Elijah thlacam a hlawhtlinnak kha kan theih cang. A pathumnak ah Bawipa Pathian nih a cawm ning. Langak nih kum khat le tharuk an cawm. Siangpahrang ukhatnak dal 17 a hme 6. A tang ah Zarephath nuhmei nu nih kum hnih le thlaruk a si cun kum zeizat dah si lai? Oh, um rih. Langak nih kum khat le thla thum an cawm i Zarephath nuhmei nih kum hnih le thla thum, a dihlak in kum thum le thlaruk an cawm. Langak khi Bawipa nih nawl a pek. Cu zong ah cun an nawh. Va vialte lak i a hrut cem, a rimchia cem, cucu Bawipa nih a hman cu. Ruat. Noah nih ti a reu cang maw, zeidah a lawh hnga tiah lawng cung in langak khi a thlah i thlah khawh si lo, a va zuang e, a va thi thai, rak kir zong thiam ti lo. Noah nih a hman i a hmang kho lo, a hrut tuk langak cu. Ṭhuro lawng khi a hman khawh. Asinain Bawipa nih a hman i a hman khawh. Pathian caah mihrut zong hman khawh an si. A hrut bikmi langak zong hman khawh an si ṭhiamṭhiam ko. Zei bantuk na hrut maw na fim maw ti hi biapi lo. Bawipa na ṭihzah maw, ka ṭihzah maw timi hi Zarephath nu zong nih a cawm kha ruat. Hi ka zawn hi tlawmpal von chim rih ka duh. Langak nih an cawm dih hnu ah va kal law Sidon ram ah khin na va kal lai, Zarephath ah khua ah khin nuhmei pakhat nangmah cawm awk ah khin nawl ka pek cang a ti. A va kal i an khua hauka ah cun cunu cu va hmuh. Thing a rak khon e cu cu Elijah nih a hmuh tikah ke ti va ka pal va ka lak piak ca ina a ti. Elo a ti, a kal colh. Ti a si ahcun kal colh. Asinatein changreu tlawmpal he a ti cun dir. Zei ruangah? Ti cu a nei ko. Changreu cu voi khat tu hi maw siapa thingreu ka kawlmi hi maw thing hi tu hi inn ah hin changreu voi khat reu lawng ka ngei. Inn ah ka fapa um chiti zong ka reu lai, kan ei lai, cu ni cu ei awk um ti lo, kan thi lai, kan thi lai. Asilo, va kal ko, Bawipa nih a ti, va kal ko. Thawngṭha theih kan herhmi hi mu duh paoh kan tuah khawhmi si loin kan ui tukmi, kan zaangram tukmi zong a kan khoihpiaktu Pathian bia kan herh. Kan tlai kho ma? He Dollar fangli fang nga fang nga fang kha tiang pek ding cu kan zaangram lo. 20 50 100 von pek ding tiang cu ai pek colh si ko ti lo kan dir cang. Cu bantuk siang ding a kan tawng khotu innka kan hrenmi kan onpiak khotu Pathian biatak theih kan herh. Hmm. Tha tuk i inn con phan kha zanriah cu suang cang ca changreu cu a vun reu ko i Elijah nih ei an nufa he um ti lo um ti lo mikhual sawhsawh zong si lo profet profet zongah a lianngan cemmi si hoi an inn ah zeitluk in dah a lungre theih lai mah nu kha zinglei si cang kha na changreu cu va zoh ṭhan a um a va zoh i a rak um ko voikhat reu chiti a zoh ṭhan a thawl ah khin voikhat reu ṭhiamṭhiam a um i a reu i an pathum cun khim lak in an ei i um ti lo Zanlei ah va zoh ṭhan voikhat ei lengmang rak um. Chiti thawl a reu ti lo. Changreu um. A reu ti lo. Ṭam chung kum chung bak khi ei awk an nei. Pathian bia ning i zumtu hna kan pek ngam Bawipa kan bochan ngam ahcun mu voi le khat i tam tuk ngeih teng tung lei khi si lo. A herh ning te i neih si. A herh ning te i neih. Tu lockdown chung hi kan i evangelist cu lakha zong ei lo thawngtha thawngtha chim kan sawmnak kip i laksawng kan pekmi khi kan ei ding khi va si ko i pheh awk ding zong um lo pheh awk zong um lo chim tam awk zong um hlei lo a mak ning cu thla sarihnak si cang zeihmanh win kan nei lo na tein thawngṭha man in Bawipa nih kan duhmi si loin kan herhmi a kan pek pek peng a kan cawm peng kan chungkhar hi ka khuaruah a har khuaruahhar Pathian a sinak hi tu tan ah hin biatak tein ka hmuh. Mm. Khika zawn ah cun a rauh hlan ah a thi a fapa cu cu nuhmei cu thinhung tuk ka fapa thihter awk ah maw ka inn ah cun a rak tlun na caan te ka fapa thah awk ah maw na um zeidah ka sual zeidah ka palhmi um Elijah cu ti Elijah cu holh lo thlacam zei kan ti ṭung lo na palh kan ti ṭung lo zei na fapa ka thahmi zong si lo a ti lo dai tein a um Pathian fa cu dai te um khawh caan um a herh caan um tawn dai te um a herh caan um a herh ning ah cun a herh ahcun siangpahrang hmai zong ah ralṭha tuk bia chim ṭhan hoi cu a hap hmai ah Bawipa a ruang ka thei ve lo ee zei ruangah dah mah nu fapa cu a nunnak na lak zaangfahnak tein a thlarau a chungah khin von rawn ṭhan von thlah ṭhan a ti a nung ṭhan a fapa a nun le cangka in oh Pathian profet taktak na si hin nihin lawngah ka theih a ti atu lawngah a ti Pathian zong kha a fapa a thih lawng in Pathian nung a theih taktak i Pathian sal zong a theih a hngalh fiang taktak cang. Cucaah Pathian le fale hna kan ṭa ai ram Bawipa nih kan sennak cu theihter a kan duhmi um tawn, hngalhter, coter, pek a kan duhmi a um tawn. Cu ruangah a si. Hmm. Ke a palinak ah Elijah le Ahab an i tong cang lai. An i tonnak siangpahrang ukhatnak dal 18 a me pakhat in 18. Ruah a sur ti lo tikah tivapi tiva te zong an reu dih rampi zong an reu dih. A lin ning a sat ning cu celok ṭha lo. Ahab nih Elijah ruangah a si. Gilead ah um an ti. Vak tlai u law ka sinah hruai u ti. Gilead an va kal lai i an kulh lai i Bawipa thlarau nih a cawi tawn i a zuanpi tawn Elijah kha. A vanlawng cu Bawipa thlarau si. Kha lio vanlawng um lo thlarau khi vanlawng ah a hman. Viu a zuanpi. Atu cu Karmel ah um an ti. Karmel ah hung tlai u a rannak an ti. Ralkap tam tuk an hung kal lai. An kulh lai. Bawipa thlarau nih cawi ṭhan a zuanpi ṭhan. Bawipa siannak um loin Pathian fale hna misual hna nih an kan tong kho lo. Hallelujah! Bawipa nih a kan kilven peng a dawt tukmi kan si ruangah. So, Elijah Ahab he nan i ton cu cang. Va kal cang ti. Cu ni theng ah cun Ahab nih a salpa lak i aa bochan bikmi Obadiah kha a sinah um cu. Obadiah, nihin cu kan chuah vai har cang. Kan rang hna kan la hna an thi dih cang lai hi. Ram eok pakhat hmanh um ti lo rampi hi ti din awk zong an nei ti lo. Cucaah nang ni chuahnak le na kal ahcun kei nitlak lei ah ka kal lai i rampi le ti tlawm pal tal kan hmuh sual ah kha kal cang kei zong ka kal lai ti. A va kal i an kal veve. Obadiah nih Elijah cu a hmuh. A hei tlik hnawh i a kehram ah cun khukbil in, Aw Bawipa Pathian sal ṭha hika hin maw rak um? Ayo siangpahrang nih thah ding i kawl lengmang mi hika na rak um a ti. Obadiah, va kir ṭhan law na bawipa Ahab siangpahrang kha hika ra seh kan i tong lai. Ra seh ti. Ah siapa misual ka si lo. Jezebel nih profet a rak thah lio ah khan 50 50 in ka rak thup i lungkua ah rawl ka rak pek tawn an ei awk din awk ka rak pek tawn Pathian mi ka si ve ka va kal lai a rak ka thah lai Elijah a ti lai a ra lai na rak um lai lo cu hlan bantuk in a hlan bantuk in Bawipa nih a thlarau nih an cawi ṭhan lai i na tlau ṭhan hoi zeidah na ka hlen a ti lai nangmah ruangah thin ling lengmang in a um thin sau lengmang in um ciami cu ka va chim chin chap ahcun a ka thah colh lai lo ma siapa ti a nung Pathian min in kan chim va kal nihin hrimhrim ah kan i ton hau ti a va kal Ahab cu a ra i a thin a sau bak in a sau. Elijah a hmuh cun Israel ram i buainak tluntertu hnahnawhnak petu cu nangmah i kan hin maw na rak um a ti. Israel ram hnahnawhnak buainak tluntertu a petu a ti. Elijah nih ai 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 ngai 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 Keimah hi maw Israel ram buaitertu ruat na pa Omri le nangmah pei nan si hi. Israel mi hna Baal nan biakpi i Pathian thin nan hunter. Nangmah le na pa chungkhar nan si. Pathian thin huntertu cu ti. Elijah cu nuhmei hmai zongah daih a herh ahcun dai tein um ko. Ralthat a herh ahcun siangpahrang hmai zongah raltha ngai dir ko. Cucaah Pathian fale hna hi a herh ning in minung zong hi tihzah upat ding, a caan ahcun ṭih lo ding, ralṭha ngai in sik a herhmi mi cu Timote nih Paul nih Timote sinah sik, chimh, lem a herhmi cu lem. Evangelist hi kan cian deuh, pastor hna kan nem deuh, nau um an sian mi cu kan i cu a yan kuh kan si cu. A herh ning i chim hi ṭha tuk e. Ngai man Israel mipi le prophet na Baal prophet le Asherah prophet na hruai law Carmel tlang cung tlang ah khin kan i tong lai. Ruah a sur cang lai. Kan i tong lai. Va chim hna, va hruai hna ti. Baal timi kan chim cang bantuk Kanan pathian a si i ruah ngeitu pathian ti an ruahmi kha. Profet 450 an um. Asherah timi cu pathian nu tinak Kanan ram pathian nu an i profet kha 400 an um. Profet lawnglawng khi 850 an um cu. Cu hna zong Karmel tlang par ah an kai dih lai. Mipi zong ra dih hna seh ti. Tlang cungah cun an i tong. Ah, kan Karmel tlang i dohnak zoh cang usih. Siangpahrang uknak dal 18 a hme 20 in 40 lak khi Karmel tlang cung i Elijah le Baal prophet hna an i dohnak si. Mipi cu an von ra i Elijah cu an hmai a dir i zei can dah bei lengmang in nan um lai, bei lengmang in nan buai lai? Baal khi Pathian taktak a si ahcun zul ko ca, a rian ṭuan ko ca. Jehovah Pathian a ṭha a dik a hmaan nan ti ahcun Jehovah Pathian pei nan biak awk si cu. Buai lengmang hlah u. Ṭha ten ngai u khah, ṭha ten ngai u. Cawtum pahnih hi kan rak put u. Cawpa, cawtum, kan Lai Bible, Hakha Bible, Dr. Van Bik nih a lehmi ahcun cawtum a ti dih i atu King James a dang ahcun cawpa an von ti dih hoi. Cawpa. Reverend Hoi Cung Tum nih zeitin dah leh ve lai? Caw hmm a ti ve lai thei ti lo. Cawtum pahnih nan rak hruai lai. Hi khan va lak u ti. A khui ta mu si hnga. Cawtum pahnih cu rak hruai colh. Karmel tlang par ah khin. Ngai u mipi hna, hi cawtum pakhat hi keimah ca si lai i cawtum pakhat cu Baal prophet hna ca si lai. An that lai i cun thing cungah thawinak thing cungah an chiah lai. Mei bel kau loin thla an cam lai i Baal pathian a hmaan a si cun van in mei a tla lai i sa seh thing siseh a kang a kan dih lai a dihlak in. An pathian a hmaan lo si ahcun van in mei a kang lai lo, a tla lai lo. Kei ka that ve lai caw pakhat cu hi tihin thing cungah khin ka chiah ve lai i a sa ka can cikcek lai i Pathian ka auh lai i mei a tlak i thawinak sa vialte a kang dih a si ahcun Jehovah Pathian lawng khi a dikmi a hmaanmi Pathian a si lai ti. Mipi nih na chim bantuk in amen si ko seh, na chim bantuk si ko seh an ti. Siah cun kha nan nih Baal prophet 400 hna rau kha that u hi caw hi ti an that. Amah pakhat lawng nih ruat prophet 400 hna khi a ngam tuk. Rau a ti. Zei ruangah? Pathian ka lei ah a ṭang ti kha Elijah nih a fiang tuk. Pathian kan lei a ṭan ahcun ho nih dah kan do khawh lai? Rom dal rian hme 31 ah a ti kha. A ngam tuk. That u, that. Thla an cam cang. O Baal, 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 van in mei run thlak cang hei Baal, Baal. Thla an cam dih 400 cun. Ni khi chun deng cang. Elijah nih a vun capoh hna. He nan Pathian cu tu tiang mei zor thla a a tho rih lo si lai, aa hngilh rih si lai. Fak pin ko ca, fak pin au ca. Asilo inn leng a nei zong a si kho men dakaw. Asilo a leng zong a si kho men. Fak pin, fak pin a ti. Oh, Baal, Baal, Baal an ti. Anmah tining lung a harmi hna khi a zummi hna an lak i an i chun cik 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 an thisen cu ti luan khin a luang ko lo ma. Fak tuk in an au, thisen tiang an pek na tein zeihmanh thawngpang um hlei lo. Pathian a nung lomi cu zeitluk fakpi auh le thisen tiang si zongah zei zeihmanh khi lamdannak um lo, thawngpang um lo. Elijah nih za seh, nan ni kha i thial cang u kha za, mipi rau rak ka naih u bak caw caw that. Israel miphun 12 ning ten lung 12 cu tin a don hna i cu cungah cun he thawinak ka vun tuah i thing hna cu cungah cun sa von canmi cawtum sa cu a vun chiah dih i a pawngkam khi a vun co i kha ti vun toih u, a vun toih, toih ṭhan u, ralca sung i ti kha ti ruat. Kum 3 le thla 6 ruah sur cang lo, ti um lo caan ti a rak petu hna kha Bible nih an min a chim lo na tein Bawipa a bochanmi hna cu ka kip ah hman awk an ṭha. Bawipa caah zaangram mi an nei lo. Anmah ca nakin an Pathian caah an siang deuh ti ruat law a pawngkam a velchum ah ti a lai ah thing sa kha Rak naih cang u. Thla ka cam cang lai. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, Israel mi vialte an pe dih cang. An tlau dih cang hi, an vaivuan dih cang hi. Pathian taktak zong an thei ti lo. Baal maw kan biak lai an ti tam tuk nih an zulh cang hi. A nung Pathian na sinak hi von lanter law ka thlacamnak von ka le Bawipa a ti. Amen. Acun van khin mei khi vi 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 a vun tlak i sa vialte a kang dih. Sa lawng si lo, thing vialte kang dih, lung 12 zong a kang dih a ti. Lung 12 bak mei nih a kang dih timi cu lung i kang khawh si lo cu. Israel lungthin a hak tukmi lung bantuk a hakmi kha Bawipa nih a khang dih cang ahcun an lungnem dih cang lai tinak si. Hallelujah! Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau meipi nih a kang cangmi cu ahohmanh lunghak in lungṭhawng in um kho ti lo. Nem ten Bawipa hmai ah a ram caah hman awk ṭha in an um tawn. Kang dih ti zong kang dih. Cutik ah cun Elijah nih ho Pathian dah ṭha deuh, hmaan deuh a ti ti lo. An dihlak in 39 nak ah Siangpahrang uknak dal 18 39 nak ah Jehovah lawng hi pei Pathian ngaingai cu si hi. Pathian taktak cu Jehovah lawng a si, amah lawng a si tiah an au dih. Elijah lungtak tein Pathian sinah thla a cam i Israel mi hna a vaivuan cangmi a tlau cangmi khi Pathian sinah a hnuh dih ṭhan, a hruai dih ṭhan. Hallelujah! Nangmah pakhat thlacamnak in tihin rak chim tawn. Charles Finney, Charles D. Finney, vawlei cung i thla cam tukmi evangelist. Billy Graham nih thlarau tlau a tlaih tam cem. Evangelist vawlei cung i thlarau tlai tam cem cu world record si. Billy Graham si. Sinatein thawngtha chim i a tlu lomi, a dirlanmi, a fekmi tam cem cu Finney si, Charles G. Finney. Zei ruangah thla cam tuk. A tlau a tlaihmi thlarau tlau hna ca zongah khin thla cam peng thla a cam tuk ruangah za ah 80 fek tein an um. Billy Graham cu maw a thawngtha chimmi za ah 40 lawng an um an tang. An cu let bak in an tlu lo. Charles Finney thla cam tuk. Tlaih lam ah cun Billy Graham tam tuk a tlai asinain a tlu ṭhan men tam tuk. Cu pa nih tin rak ti Charles Finney nih zumtu nih lungtak te toidor te i thla kan cam khi nikhat lawng hmanh ah nazi pakhat lawng hmanh ah minung tam tuk thlarau tlau kan tlaih khawh ti. Bawipa thawng in a ti. Bawipa ṭihzah te. Cucaah zumtu thlacam cu hmual a ngei tuk. Thawngṭha chimnak in thlacam nih hmual ngei deuh. Ngaingai cun hlasak le thawngṭha chimnak in biatak te thla kan cammi nih hmual a ngei deuh. Cucaah Pathian fa hna kan meithal cu zumtu hna kan meithal cu thlacamnak si. Kan ral dohnak kan ral thuam ṭha bik cu hihi ṭha tuk. Tikah cun tlai u mah profet hna kha tlai u a ti. 400 Baal profet hna an tlaih i Jordan tiva chaklei Kishon tiva kam ah khin an 400 bak in a thah dih. Profet pakhat nih 400 hna a thah. Pathian kan lei a ṭang. Elijah lei i ṭang tu kha dawtmi u le nau hna Pathian fa si kan lei ah ṭang. Phang hlah! Na lei ah Bawipa ṭang. Na lei kan lei ṭangmi Bawipa kan theih lo ruangah dawkaw ṭanpitu ding minung lei i kan kawl lengmang minung lei kawl ti hlah Bawipa pakhat a ṭan ahcun sa tuk kan caah minung ṭantu tam deuh kan hna tu hnok deuh cu atu zong hi hi ongla hi Kawlram mi vialte kan ṭan di voi khat a sun cun kha tar pakhat zong rak tlu ci thi rak tlu e thi colh cu mu tam tuk nak ah a tui tu chuak thi colh minung i ṭan tuk i cu a si lo Bawipa nih a kan ṭan ahcun za tuk za tuk. A paruknak ah kuttiate khuadawm, kuttiate khuadawm siangpahrang ukkhatnak dal 18 a hme pali in 46nak lak kan von zoh lai. Elijah cu Karmel tlang a par bik a hong kai cang i a ṭhu i cun a khuh le khuh lak ah khin a lu khi a kun i a cal bak in lei thlet tawng. Thlacam. Aw Bawipa, zaangfahnak tein ruah surter cang law a ti i a cam dih in a salpa kha khi tifinriat rihlipi lei khi van cuan khuadawm hong chuak cang maw zeital a um maw hong zoh ti a um lo siapa ti voi sarih tiang a cam zoh than hong zoh than tuah um maw aw kuttiat mah tiat hi khuadawm a hong chuak ka hmuh cang rihli khi an ti za cang a ti za cang va chim law siangpahrang bawipa khi a hap khi a rannak in a rang leng khi chit seh law Jekril a khuapi ah khan a rannak in kal seh zam seh tli seh ruah tuk tuk a sur lai ruah tuk tuk a sur lai a tli rawl ei a rannak in rangleng a cit a tli Elijah cu a tli i Zekrel khuapi ah dai te rak phan i a rak i din diam cang cu hnu piah Ahab a phan a ti rangnak in Elijah ṭhawng deuh Elijah ṭhawng deuh ruah tuk tuk na van sur taktak ruah tuk tuk na sur timi cu Baal ruah ngeitu a si lo van Pathian a si tinak a lantermi si. A pasarihnak a dongnak ah Elijah le Horeb tlang kan ti lai Sinai tlang siangpahrang ukhanak dal hlei kua hme pakhat in hlei sarih Cu zan ah cun chun ah cun Jezebel siangpahrang bawinu cu kal ve lo cu khi Karmel tlang ah an pa nih chim nihin ah mu na profet zali le zali zong keimah profet 450 zong an sung dih. Elijah nih Baal profet zali le bang cu thah dih Kishon tiva kam ah khin thah dih a chim tikah Rahab ka ti Jezebel nih zeitindah ti eh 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 thaizing i ni a chuah tik i Elijah nihin i Baal prophet na a thah bantuk amah ka thah lo ahcun ka Pathian nih a tuah tun ka tuah ko seh a ti tin ka ti ko seh a ti chiatserh cang cu cucu Elijah nih a theih tikah a ṭih tuk i a zaam teitu Elijah kha a thaizing ah teimi ah a chuak ṭhan hihi Pathian fa hna cucaah Bawipa le thil ti khawhnak ahcun fek tein dir u a ti Elijah hika zawn ah hin curuang ah cun dakaw tu American America Pastor ṭuan Reverend Run Cung Mang ka siapa si i Atlanta khin an um cu fapa Samuel an nei. A pahnihnak a chuak i a pathumnak cu a pahnihnak Peter a hniang cem. Amah sak ding si ah an pa nih Elijah kan sa lai ti. An nu nih ka duh lo ti. Zei ruang ah na duh lo ti. Elijah nu ṭih i a zam a zam mi kha maw ei kan thih hnu ah a nupi ṭih ah kan fapa a zam a zam lai ka zaangfak. Cucaah Elisha kan ti lai. Elijah cu nupi ṭih i mi nupi ṭih i zam zam mi si kan ti. Cu ruangah a pathumnak Elisha an ti. A zam i ṭih tuk i hlat tuk a phan cang. Cu tikah cun Beersheba a phan tikah amah zul tuk ah hi kan rak um cang. Na ka zul kho ti lai lo ti. Kei cu Pathian ṭhawn nang ka kal lai i na ka zul kho kan din ko ti. A kal tak. Junifer thingpi tang ah cun a it a ba tha ba tuk. Cu tikah cun aa hngilh. Vancungmi a vung ṭum i a peh cun Elijah, Elijah, tho cang tuah, tho cang. Hei prophet hna thah an si dih keimah lawng ka si cang i ai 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 arnak in ei a ti. Lungsa i lunglin i emmi changreu le ti thawl khat a pek a ei i a kal. Ni 40 bak a kal. Sinai tlang ah cu hmun in khuaruahhar a simi cu zei rawl khi dah a pek lai? Voi khat ei ni 40 a daihmi cu watchman nih Bawipa nih vision a ka hmuhter i paradis nunnak thing a ka pek a ti, ka iter a ti. Thonginn thong a tlak lio ah khan thonginn chungah cucu Bawipa nih Eden dum in nunnak thing nunnak thingra a timi kha Bawi Jesuh a rak ṭum tikah cucu a kan pek lai kan ei lai zungzal rawlṭam ti lonak tihal ti lonak si ti. Watchman i Tuluk communist hna nih thong an rak thlak lio ah khan voi khat Jesuh nih rawl a rak pekmi khi thla hnih thla thum rawl pakhat hmanh a ei lo an khuaruah har. A rawl ṭam hlei lo. Cucu Bawipa nih a kan pe lai ti. Thong inn ah Bawipa nih a kan tep, a ka tepter i ka, ka tep cang a ti. Elijah eimi kha ni 40 bak a kal i Karmel tlang ka ti Sinai tlang lungkua chungah cun va i thup. Bawipa cu a sinah cun vong kal ṭhan i Elijah, Elijah, hi ka hin zeidah na tuah? Elijah, Elijah, hi kan zeidah na tuah? A rat a chuak i chung cun Bawipa profet vialte thah an si dih cang keimah lawng ka tang cang he keimah zong kan nak ka la lolo cang hi Bawipa nun ka huam ti lo nang nun ka zuam ti lo ka huam ti lo ka nunnak ka lak piak cang a ti. Phang hlah, siasal hma le bal hmai a kun bal lomi thong sarih Israel mi lakah ka nei rih a ti. Keimah lawng ka si rua, a ṭapmi, ngaihchiami, lungre a theimi kan ti lio ah vawlei cung in Pathian mi le fa na lungre a thei a ṭap vemi tam tuk an um i Bawipa hnemmi tam tuk an um nangmah lawng si bal lo. Missionary lian ngan ngai Mirang pa rak phan i Delhi ah a phak zan cu hotel ah a riak i hika chung bawipa khongam tuk a si natin keimah lawng nangmah zumtu na mi ka si ayo mitthli he tap a thaizing zing khuade ah breakfast ei dingah a kal i lampi lei ah cun biakinn tam tuk a hmuh tik ayo zahan ah bawipa keimah lawng te lungrethei in thachia ngai thla ka cam lio ah keimah lawng ka si tung lo hi khua ah hin mi a thong a sang pen rak neih ko hi ti nangmah lawng na si lo nangmah lawng na ṭap lo. Cucaah ṭahpitu Bawipa na nei lungrethei um tawn hlah. Cu lungkua chung cun Elijah ra chuak chuak Bawipa ka nunnak ka lak cang ra chuak a chuak i zei khi dah hmasa bik thli fak tuk in a hrang. Elijah nih cun zoh peng thing hna an ṭil dih hai a cu thli cu a la thli ah Bawipa um lo thli ah Bawipa um lo. A pahnihnak ah cun li van hnin i thing vialte lung vialte an cang dih cang ti hin ayo li hnin zongah Bawipa um lo. A voi thumnak ah cun mei khi von kang cia a von zoh i mei zoh chung zongah Bawipa um lo. A palinak ah cun din tein Bawipa aw cu Elijah Elijah a von ti rih. Bawipa aw cu hnachet aw si lo, buaibai aw si lo, mi a buaitertu si lo, mi a ngandamtertu aw si. A ṭha tuk. Chuak law, lungre thei hlah mu. Damascus ah vung kal law, Hazael cu Syria siangpahrang caah chiti na thuh lai mu. Nimsi fapa Jehu cu mu, Israel siangpahrang dingah nangmah ai awhtu dingah Elisha khi mu, Safat fapa khi chiti na thuh lai mu ti. Nungtlak ka si ti lo Bawipa a ti hnuah mi tam tuk chiti thuhtu thluachuah petu ah Bawipa nih a hman. Ṭhahnem tuk le santlai tuk i kan i hngalh cu Bawipa caah ṭhahnem santlai kan si rih lo. Zeihmanh santlai mi ka si lo, ka caah thih zong a ṭha deuh, ṭhahnem santlai ka si lo, pakhat man Bawipa caah na ti ah khin Bawipa caah cun na ṭhathnemnak ai thawk lawng ka si rih. Khrihfabu zongah hin tling ngai a theimi hna khi Khrihfabu caah hman an ṭha rih lo. San ka tlai lo a timi hna khi Khrihfabu caah hman awk a ṭha bikmi an si tawn. Aw, a ṭha tuk ee. Israel mi vialte Pathian nung sinah a hruai i an rak zulhmi kha a si lo thluachuah ngeitu cu ti le vanruah le dap a petu zong Baal a si lo Israel Pathian a si timi hngalhnak ah Israel mi vialte a hruai dih. Kannih tuchan ah hi bantuk zumtu kan tam tuk kan lungthin kan tlau lo cu bantuk kha bantuk a rumnak hi Bawipa sin lawng ah um vawlei ah um lo ramdang nan um ruangah nan rum hlei lai lo Bawipa nan ṭihzah lo ahcun ramdang ah rumnak um lo hnangamnak zong Bawipa kut ah um Bawipa kut lawnglawng ah um Elijah Pathian kha kan Pathian a si ve thawngṭha kan ngaihmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh Amen. Hiti bantukin caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat seh. Bawipa sunparnak ah ka cah na ṭha ti hla ka run sak lai. Bawipa dawtnak hi nifatin ka ruah ah hi tluk misual a nunnak tiang in petu ka lunglawmhnak mitthli a luang e Bawipa cham khawh lomi dawtnak he a ka dawtu aw ka ca Bawipa ṭhatnak ka ruah tikah lawm loin um khawh ding si hrim lo. Ka thlarau thinlung taksa caah a zungzal in ka ca ah na ṭha. Nihin dirhmun tiang ka phut le ka tawk lo in na ka cawisan thluachuah tlamtling na ka pe. Lawmhnak biachim hi nifatin ka leiba. Maw Bawipa na dawtnak hi ka sa a sang e. Ka ca Bawipa ṭhatnak ka ruah tikah lam loin um khawh ding si hrim lo. Ka thlarau thinlung taksa caah a zungzal in ka ca ah na ṭha. Ka hmuh le ka tonmi thil vialte hna hi caah thluachuah Bawipa nih a ser. Na dawtnak ka cham khawh tawk cu maw Bawipa, ka nunnak dihlak in nang kan thang ṭhat a si. Ka ca Bawipa ṭhatnak ka ruah tikah lawm loin um khawh ding si hrim lo. Ka thlarau thinlung taksa caah a zungzal in ka ca ah na ṭha. Bawipa nih sunparnak co seh. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa nang lawng na si mi sual kan nih caah kan sualnak sen dup bang sen hmanhseh vur bang in a rangtertu Bawi na si. Cross cungah na kan khamhnak thawngin luatmi fa kan si cang. Muihnak chung.